depan ya. Kita lagi nengok nih perkembangan mobil kita ya. Nih belakangnya udah disiram ya. Tinggal spakbornya nih. Palangnya udah hampir selesai. Kepalanya ya, kepalanya udah selesai disiram ya, dicat semuanya warnanya ya teman-teman ya. Ini tinggal kolong yang belum nih. Spakbornya ini ya teman-teman ya, spakbornya sama bemper. Oh, bempernya udah siap juga. Dekalnya. Oh. Kita ganti lagi dekal yang untuk ketiga kalinya nih. Interesnya selalu nih, Injan ini. Siapa nih? Con. Con ini, Con. Boleh pakai rasa, tapi logika jangan mati rasa. Oke. Lagi. Kaca tuh lo ya diambilinnya. Itu udah pas tuh.
cuman satu. Satu. Ya itu buat nih. Itu dulu. Oke. Jangan dekat-dekat. Masuk. Iya. Masuk. Iya. Sini duduk, guys. jangan, jangan. Ya tambah. Baju kalau mau pakai. Om tuh mau nyemprot gue. Tembak langit. Keren. Aduh. Iya.
Iya, keren. Masih ya? Iya. Ini risih banyak. Udah, Bang. Ini besok nih. Clear nih. Enggak kayaknya. Ini Mas besok. Mana? Udah. Kacau tu malam kan? Dia mengambuk. Balik iPhone. Ini. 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 Ini.